What's up guys, it's your boy Spillah, welcome back to my channel. Aku baru ja benung meda match Netherlands ngelaban Austria. So benung 2-0 ba minit ke 86 udah. And then tiba-tiba blackout. Aku tu diau ba kawasan Sentosa. So sapa-sapa yang bisi diau Sentosa, tolong madai ka ngai kurang ngumbai ku bula video tu. Kita boleh meda jam ditu. Aku ngena uh, HP tu ko. HP iPhone ko. Tak meda jam ditu ko apa. Uh. Pukul 4 pukul 4.51. So kat pukul 5. Aku tengah shock, tengah shock meda uh, match. Tiba-tiba, pak, aku ingat kawasan rumah aku je. Rupanya satu kawasan Sentosa tu. Jomlah kita keluar. Okay, so kita keluar lah. So, kita meda aku itu tadi meda. Meda. Aku belum meda TV tadi. Tiba-tiba everything is off. Mana jadi? Everything is off. Okay. Dah. Semua tu sedangkan on. Apa yang jadi? Tapi um, tiba rumah ku, kawasan ku aja yang namanya bisi, kawasan rumah ku aja yang bisi spotlight. Spotlight tu. Aduh. Banyak. Yang lain semua nadai. Nanti kita mendak rumah berluar. Ya, ke bukai semua gelap. Ha, tu dalam dakin. By the way, um, sebenarnya aku bisi kala terfikir kan agak konten bercerita nama tentang tai seram kenya tentang pengalaman kumpu nama ti kala speak ku supernatural tai kan nama semua yang pengalaman kala speak ku dalam hidup ku. Guess tu jam yang paling sesuai untuk cerita sebab sebenarnya aku tu jenis penakut. Aku sebenarnya mimi api kata kalau balak saya ku. Aku akan cerita tentang pengalaman ku maya agi ba so suba kami diau ba ba Buduk Aruk ba Lawas. Maya umur ku agi agi mit lah, agi mit ku maya nya agi around berapa umur ku maya nya neh. Kan apai ku iya bisi enggau siti uhh nama nya enggau siti kita pernah nama deh tu sekolah inji iya sekolah inji ba Buduk Aruk Lawas. Tu cerita amat tu based on true story amat cerita yang salah satu cerita yang masih kekal ba ingatan ku sampai sehari tu. So the day bisi siku indu tu iya tersesat ke hutan, tersesat ke hutan kinya lah. So iya te enggau uhh nama nya iya enggau iya tetemu ke siku kiti kita madah neh. Ish ngaih lah. Lain macam asai ku cerita tu jam tu. 4.57 pagi. Cerita iya begitu lah. Aku just ka cerita iya cepat. Aku ngai cerita macam kelalu nya. So cerita iya tu indu tu iya enggau siku indu gi dua iku dua iya. Dua iya ngiga kini kitai madah nya ngiga sayur ke nya ba utan-utan ke nya deh. Then tiba-tiba siku tu nyau siku tu tadi. Nyadi siku ke nyau nya cerita iya bila orang nanya iya kini dik nyau orang iya madah bisi siku indu gi baka gamal kaban nya. So iya nitih nya tapi ida nya iya masuk lumpur. Lumpur mua semua belumpur. Tu tu short dia tu enda bisi cerita kediri nya sebenarnya tapi ku ngai cerita nya ba ditu lah sebab nya cerita sigi da. Tu cerita aku. So cerita iya nya cerita iya lah. So iya pasal lumpur apa semua lah laban nitih indu nya tadi sedangkan indu nya tadi ukai indu nya. Faham kan? Ha. So pulai tadi dibai pastor iya, dibai orang sembahyang. Ha. Bala father ko enti orang kena faham deh. Dibai orang ba siti bilik ba rumah. And then but the same time kaban apai ku, anak kaban apai ku, tuai iya kawan. Apa nama kawan ku nya Poret. Poret. Aku enda nemu Poret enti dek agi meda tu. Hai. Dah berapa taun ku enda betemu dia. Aku dah 20 lebih taun dah enda betemu iya. Iya adalah seorang lun bawang. Tapi main nya aku pandai jaku lun bawang lah. Main nya tuai iya main gagai. Tuai Poret tu tadi main gagai. Main gagai ba luar. So orang iya ke nya indu nya ba ba atas din. Kan rumah nya baka rumah dua ti setingkat eh kueh. Kini kita ga madah neh. Iya ke iya bisi kayu, ada nya tanah ba baruh, ada nya rumah nya ba atas ke nya rumah nya. Nyadi tuai iya tu tadi tuai poret kawan ku tu tadi bemain ba baruh main gagai ba baruh. So sida iya benung nya lah benung besampi ke indu nya lah ke nya mah macam indu nya muai utai indu nya apa semua muai lumpur laban lumpur nya tama ba nyawa tama ba pending indu nya. And then nama nya aku tu tadi ku enggau poret tu begagai. Begagai begagai sampai ku belanda. Lari ba siti endur dia aku meda kini kitai madah serati ku kitai madah serati kini kitai nyebut nya itit nya tapi besai besai tinggi amat tinggi amat ai mata iya mirah aku enda nemu lah aku ka nyebut nya ka nyebut nya utai nya tapi nya dalam bentuk serati nah and meh nya kawan ku poret nya iya nyebut dalam bahasa lun bawang antu ku iya tapi dalam bahasa lun bawang lah iya nyebut nya aku lari lah aku pun belanda enggau iya ninggal ke nya and benda nya Nama nya kes ataupun utai ke nyadi nya sampai saritu still ditu aku au. Even ti ku bepikir nama ke kadang-kadang iya akan tiba-tiba lintas and aku sampai diatu aku enda kala cerita ke sapa-sapa you guys yang bisi ku cerita ke orang tapi just orang-orang yang rapat enggau aku. Aku rasa aku ka share enggau orang tapi ngagai ku orang ketawa nama serati mata mirah ku orang mesti kita pikir ke bisi siti meme ke sikit ke. Aku nya kan nya aku macam iya pelik iya ukai baka cerita orang bukai ku meda tu lah meda nya aku engku pelik uhh tapi benda nya bila aku udah tuai begitu aku nanya lah sida apai ku sida indai ku selalu ku selalu nanya sida amat kala nyadi ka kes uhh indu ke nya ka aku amat ku sida iya and then that time uhh nama indu nya ti enda silap ku. Sharon enti enda silap ku lah enti enda silap ku. So nya lah cerita yang dalam hidup ku ku rasa paling seram daripada nya lah okay yang sampai saritu agi bisi sebenarnya bisi agi dua agi tapi untuk hari yang lain lah ku cerita nya sebab sebab dia diatu ku tengah di ambang black out. Meda bisi ga ku idea ngaga cerita video style ke tu macam uhh cerita seram nya just cerita ngagai kita and then just cerita cerita aja but menyesal ga ku ngaga baka tu nya beperlu baha. So guys seperti yang kita peda ditu jam 5 eh jam 5:27 tapi agi black out agi black out aircon udah on tak dapat on and so the kipas tapi ok lah sebab tu pagi so ia agak celap. Sorry, sorry, sorry. So, guys, by the way, ya. Yeah. Nya aja lah untuk video kali tu. Saya kuku ke try tinduk lah. Narai pun lagi. Nanti kemaya tu ke bisi lagi bisi meh. Narai ndai meh. Luckily tu dah nyuka pagi so ya agak celap mimit lah. So nanti panas. So, ya, video untuk kali tu. Enti kita rasa kita suka konten yang baka tu and kita ka aku share cerita-cerita ke duit agi kepada aku nya yang ku pernah alami dalam hidup ku, kita komen lah ti kita ka. Okay, so that's all from me from now on. See you guys in the next video. Bye bye.